Nii, aga nüüd on retsepti aeg. Kuna me oleme rääkinud makroonidest, siis jagame makrooni retsepti. Ja ma arvan, me rääkisime, et võiksime Itaalia meetodist rääkida. Teeme Itaalia meetodist. Räägime Itaalia meetodist. Itaalia meeldib, meetod meeldib, korras kõik. Nii, võtame miksriga kohe lauale. Hakkame minema siit. Just. Mul on ainukese komponendina mul vesi siin, nii et ma ei tea, kui abiks ikka. Abiks ikka. Need on need laktoosi ja gluteeni ja kõige vabad makroonid siis tulevad. Nii. Puhas vesi. Ja, makroonide jaoks on vaja alguses sõeluda mandlijahu ja tuhksuhkur. Need mõlemad on vaja võtta 150 grammi, kumbagi 150. See sõelumine võiks korra ikkagi teha, mõned teevad isegi 2 korda sõeluvad näiteks läbi, aga igal nad peavad kokku ühte kaussi saama, kohe natukene suuremasse, sest sinna sa põhimõtteliselt segad kogu taina lõpuks kokku. Et see on sul üks anum, siis sa võtad ühe poti, kuna me nüüd teeme Itaalia meetodit, siis me teeme suhkrusiirupit. Ja suhkrusiirupi jaoks võtad sa jälle 150 grammi suhkrut, nüüd mitte tuhksuhkrut, tavalist suhkrut. 150 grammi. 150. Kõik on sama siiani, teeme lihtsalt. Ja siis paned sinna juurde vett. Vee kogus võiks olla alates 37 grammi. 37 on minimaalne, mida rohkem paned, seda kauem keedad, sest siirup saavutab igal juhul temperatuuri siis, kui on piisavalt vedelikku välja aurustunud. Et ehk siis alates 37 grammi, läks 42, ei juhtu mitte midagi muud. Keedad 5 sekundit kauem. Ehk siis, aga pott peab olema väike. Ehk siis kõige väiksema, mis sa kodus leiad, sest et suure pinna peal valgub see väike kogus siirupid nii laiali, et temperatuuri mõõta on suhteliselt võimatu. Nüüd otsid võimalikult väikse poti. Vokpann, ei. See jäi ära praegu. Aga see on väga ja nipp, seda ma ei ole kuulnud, et võimalikult väike pott. Aga tundub loogiline. No ei nõus. Okei. Jah, siis on see lihtsalt, see on endal mugavam natuke töötada. Ja siis suhkur jõuab ka normaalselt ära sulada, et kui ta sul kõik sul valgub seal põhja, no ühesõnaga. Aga termomeeter peab olema? Pigem jah. Oleme täpsed, teeme termomeetriga. Ja see termomeeter, mis sisse käib, see peaks olema. Ja siis sul on nüüd olemas siis nüüd 2 anumat, siis 3. anumasse lähevad munavalged. See munavalgete kogus nüüd on 110, aga sellest 110-st 55 grammi jääb kaussi, kui sa teda vahustad ja 55 läheb nüüd sinna mandlijahu ja tuhksuhkru peale. Ehk siis lihtsalt paned peale, segada pole vaja, võib segada, ei juhtu midagi sellest, võid ära segada selle massi, saad sükse martsipani, kui ei sega, juhtu ka midagi. Ehk siis sul on lõppkokkuvõttes, sul on nüüd nagu 3 anumat. Sul on munavalge kaus, sul on siirupipott väike ja suurem kaus, kus on sul mandlijahu, tuhksuhkur ja munavalget. Ja siis sa tõesti hakkad samal ajal kas siis oma käsimiksriga või siis lauapealse miksriga, hakkad vahustama munavalget. Oluline on vahustada keskmisel kiirusel ja nüüd seda toasooja munavalget. Ja samal ajal hakkad kuumutama siirupit. Siirupit segada ei tohi. Suhkrusiirupeid ei segata. Muidu hakkab suhkur kristalliseeruma ja väga lihtne meelde, et kui suhkrusiirupid niimoodi segad, siis tekivad oldehansa mandlid. Need on need krõbedad kõvad mandlid, ehk siis see sama suhkur kristalliseerub, muidu sama asi hakkab sul potis toimuma. Seda sa ei taha. Ehk siis sa lased tal olla. Kui sa kasutad veel lauapealset miksrit, see tähendab, et sa lihtsalt seisad niisama termomeetriga. Siirupit ei sega, tema kuumuneb ise täiskuumusel ja keskmisel kiirusel su munavalge on siis vahustamisel. Ja kui see siirup on umbes 117-118 kraadi, pluss miinus, natuke siia sinna võib olla, siis sa lihtsalt niristad selle sinna ikka veel vahustavasse miksrisse, siis samal ajal niristad sisse selle siirupi. Aga sellel ajal, kui sa hakkad seda lisama, millise konsistentsiga need munavalged on? Nad ideaalses maailmas on kohe vannivaht, ehk siis see, nagu see rohekas, kollakas osa, mis seal nagu alguses on, et see on kõik ära kadunud. Aga täisvahus ei ole? Ei ole, et täisvahus ei ole. Samas ütlen, aastate jooksul ma olen nagu kõike näinud. Ja on ka nii, et on läinud nagu pilvekesteks ja siis juba nagu teraliseks ka. Tegelikult, kui selle siirupi sisse kallad, ta tõmbab selle ikkagi tagasi ilusaks. Ta ei tule enam nii perfektne see makroon, aga ära nagu jälle ära viska. Et läks munavalge vähe üle, ikkagi tee asi nagu lõpuni, ta ikkagi nagu õnnestub. Aga ideaalses maailmas, nagu me elame, on ta siuke kohe ilus vannivaht. Ta ei ole tugev, teda pea kohale keerata ei tahaks, sealt tuleks kõik välja. Nagu kergelt vahus. Jah, kergelt vahune. Ja siis, kui sa kallad sinna selle siirupi ära, siis pärast seda ta nüüd veel umbes 3-4 minutit vahustab see mikser edasi. Või siis sina oma käsimiksriga vahustad veel 3-4 minti edasi.
samal ajal on hea hetk, et panna toiduvärvi sisse, eriti kui sa kasutad on ju pulbrit, on nagu väga hea siis nii kaua doseerida pulbrit, see 3-4 minutit ongi aega, et leida see värv, mis sulle meeldib. Ja siis, kui sa selle siis vahustamise lõpetad, siis kõik see pese, mis veel on nagu kergelt soe, enam-vähem käetemperatuuril või natukene käest veel soojem on ju, siis sa võtad kogu selle pese ja nüüd juba käsitsi soovitatavalt silikonspatliga, mis ma loodan, et kõigil kokkamishuvilistel on kodus olemas. See on üsna vajalik, kui sa makroone teed ka ja üleüldse. Ja üldse on seda vaja kogu aeg. On. Kõik kausid saab puhtaks ilusasti. Ja, et sellega siis kraabid spaatliga kõik selle pese kuivainete juurde ja hakkad sealt nagu niimoodi vajutades siis seda asja segama. Esialgu, et alati, mis inimest esimesena teevad, kui nad selle pese sinna kokku saavad, vanema õpetas, et kaussi ei tohi koputada ja pese juures hingata ei tohi ja nii edasi. Tasub meeles pidada, et meie vanaemade ajal vahustati asju käsitsi. Vahud olid õrnad, ebastabiilsed, tänapäeva vahud miksritega on väga tugevad. Võta julgelt ja suru, sa ei pea teda kuidagi tõstma õrnalt niimoodi, nagu teeks biskviit ainast, vaid julgelt lihtsalt vajuta. Sa võid teda tegelikult suvalt ka segada, sa võid lihtsalt keerutada ka segada teda. Aga eesmärk on siis teda nii kaua segada, kuni ta on selline voolav ja magmalaadne. Mida rohkem seda voolavam ta on. Ja et nii nagu see konsistents, nagu me enne rääkisime, et ta õrnalt nagu ribalaadsalt nagu tuleb spaatli küljest alla. Ja siis sa paned pritskotti, ilma selleta ka siis makroone teha ei saa. Pritskotist ainas võib paar tundi isegi seista laua peal, õhukindlalt suletult, taga mitte midagi ei juhtu, on ju. Aga soovitatavalt ikkagi siis kohe ka nagu ära pritsida. Pritsisid ära, koputasid ära ja siis umbes 10 minuti pärast võib nad tahju panna tavaliselt. Ja koputame või siis lainetame natukene. Kui vihane oled. Kuidas tuju täna on vastavalt siis sellele meeleolule. Ja siis ta läheb, kuidas sa küpsetad, me teed pöördõhuga, ütleme, ja siis kui kaua umbes või kuidas ma jälgin, et nüüd on nad valmis? Ma panen juba nagu pimesi, väiksed makroonid on 13 minutit, selle 130-135-ga ja siis suuremad on 14 minutit. Aga võib kontrollida siis nii, et ahjuust esimesed 10 minutit siis me ei ava, muidu see jalg, mis hakkas moodustama, võib alla ära kukkuda. Kui nad juba on kerkinud, nad on juba makrooni nägu, siis tegelikult seal 11-12 minutil sa võid juba ahju avada ja natukene neid külje pealt lükata. Kui tunduvad juba suhteliselt sellised tugevad ja nagu küpsiselaadsed, siis nad on valmis. Aga sa kraadid ka ütlesid või? 130-135 on umbes ahju hea temperatuur. Ja siis ma võtan nad välja. Ja. Nii, kas ma võin kohe hakata neid seal liigutama või mis ma nüüd nendega teen? Ja nüüd sa unustad nad ära. Lähed ära nende juurest. Väga sõltub matist ja siirupist, ühesõnaga kõigest sõltub. Vahel makroonid tulevad naks lahti. Ja. Vahel on nii, et soojane ära jumala eest neid puutu. Ehk siis, kui sul on nagu vähekenegi aega ja kui sa töötad rohkem kui ühe matiga, muid inimestel tihti on see, et oi, aga mul on üks matt ja ma siis pean ju nagu tahan järgmist teha plaadi täita ja siis tõesti võib nad ära kakkuda sealt, aga üldiselt on parem lasta neil täielikult siis maha jahtuda pool tundi ja siis alles neid sealt rahulikult ära võtta. Siis tegelikult selline hea makroon, kui ta on see küpsend veel 13 minutit, ta põhjast ta ongi tegelikult natukene niiske. Ta ei ole nagu täiesti kuiv ja kõva küpsis. Me eesmärk ongi ju see, et ta oleks väljast siuke krõbe ja seest oleks niiske. Me ei taha teda küpsetada seal pruuniks alt. Nii et tegelikult ma ütleks, et isegi hea makroon ei tulegi mati küljest kohe lahti. Sa pead nagu lasa tal olla. Natuke olla. Ja, et kui sa oled tal nüüd lasknud seal olla, siis on see hea hetk, kui sa need ära võtad ja proovid paariliselt kokku leida. Minu nagu lifehack on see, et nagu esimene mõte ja mida me ka koolid seal alati teeme, on see, et me otsime nagu sama suuri makroone kokku, aga tegelikult kui sa otsid kokku natuke erinevaid makroone ja kui pärast see laar näeb palju ühtlasem välja, sest kui sa otsid väiksed eraldi kokku ja suured eraldi kokku, siis on väiksed ja suured pärast. Aga kui sa paned nii, et natuke väiksema, natuke suuremaga kokku, siis üldpilt tuleb siuke keskmine, sest kui see täidis on vahel, sa tegelikult ei saa nagu aru, et üks on natuke suurem kui teine. Nii et kui pritsitehnika nii hea pole, kui seal on ikkagi nagu suured vahed, siis ei saa nii teha. Okay. Aga pluss-miinus väikse vahega, et näiteks kui ma tahan panna karpi, siis on palju lihtsam teha nii, et kombineerid kokku natuke suurem ja natuke väiksem. Ja kui sa oled nad siis ära kombineerinud, siis sa paned vahele täidise. Ja nüüd täidisest räägime. Mida sa soovitad? Äkki sa annad ühe täidise retsepti ka? Mingi hea. Mis on üldse kõige populaarsemad maitsed, kui tullakse koolitusele või mida te teete tavaliselt? No usu minu esimene täidis, mille ma kunagi üldse makroonidele siis tegin ja hakkasin kasutama, on siiani kõige populaarsem täidis, mis on ka väga heast, on kõige odavam täidis, soolakaramell.
Et see on nii huvitav fenomen, sest makroon ise on suhkruküpsis, karamell on ju suhkur ja sul on nagu suhkur suhkruga ja sa paned sinna natuke soola tasakaaluks. Nii ja soolane. Te ole üldse nii magusad. Et see on nagu on ja jääb, aga üldiselt on ikkagi kõik täidised, mis on nagu natukene marjased, puuviljased, nagu hapukad. Et mul meeldib alati panna kas mingid tsitrusellise sinna sisse, et see tegelikult ka inimestel hästi maitseb. Et kui ma tahan nagu happelisemat maitset, mul meeldib kasutada kuivatatud jogurtipulbrit. Päris nagu jogurtit panna ei saa, sest teeb lödiks su makrooni, suhkur sulab ära, aga natuke tasakaaluks paned või marjapulbreid näiteks paned, et kui sa nagu tunned, et tahad sükest erksamat maitset, panedki mingit naturaalset marjapulbrit juurde, jogurtipulbrit ja siis kõik see nagu siuke hapukas ja soolakas jälle petab ära, et siis tundub, et see on siuke hea hapukas, ei olegi liiga magus. Ja, aga mis ma pean kindlasti arvestama täidisega, et ma ei taha, et nii-öelda need kestad ära sulavad. Mis need siis on? Ongi igasugused jogurtid, toorjuustud, kõik siuksed asjad, mida õudselt tahaks sinna vahele panna. Sa võid panna, aga siis sa pead need makroonid päeva jooksul ära sööma. Tad on väga head, see on väga maitsev, kui sa paned sinna mingi toorjuustu või sellise asja, mis on nagu reaalselt nagu hapukas on ja ise, siis siuke soolakas. Aga jah, sellised makroonid, et meil üldiselt makroonidega on eesmärk ikkagi ju see, et me tahame, et nad säiliksid. Ja kui sa oled teinud või kreemi või šokolaadikreemiga makrooni, siis tema selline parim enne, ehk siis selline ideaalne tekstuur tegelikult püsib umbes 3 päeva ja perele kõlbab ta ka nädal aega süüa, ehk siis tema nagu kõlblikkus on umbes sõltuvalt toorainest natukene siuke nädal on ja. Aga nii kui sa paned sinna mõned asjad, mis on sellised nagu vesised, siis see suhkur sulab ära. Ehk siis kõik see, sa pead kogu aeg nagu mõtlema, et mis sa sinna paned, et vesi, et meil on ju ülejäänud makroon on kõik suhkur ja suhkur sulab, tekib siirup on ja. Nii et kõik, mis on vesine, on selline väga ettevaatlikult baseerima. Aga köördid? Köördidega on ju ka see, et kui sa teed sellise vesisema köördi, siis ta teeb ka päris kiiresti vesiseks. Kui sa sinna paned natuke rohkem želatiini ja veel rohkem võid, siis ta püsib väga hästi. Okei, selge pilt. Aga nüüd, kui meil ongi, kui sa ütled ühe mingisuguse kiire retsepti, mis võiks makroonide vahele, ülikiire lõpetuseks, siis mis seal oleks? Ülikiire oleks võtta 250 grammi valget šokolaadi ja siis sinna kõrvale 150 grammi marjapüreed. Ja see marjapüree näiteks kõige levinum pooleks granadill ja mango. Kõlab hästi ja, juba. Võib-olla vaarikapüree, ehk siis mitte päris kõige vesisem püree, ehk siis 250 grammi šokolaadi kohta ma 150 grammi sidrunimahla näiteks ei paneks, aga mõni siuke hapukas marjapüree, sa võid kirssi proovida, võid musta sõstart panna näiteks, proovida piima šokolaadiga kokku, et väga siuke lihtne variant. Ja hästi oluline on siis see, kui sa sulatad šokolaadi, lisad selle püree sinna soojana juurde, et ühendada ta ikkagi alati saumiksriga. See on nagu üks liigutus, mis kodus kogu aeg vahele jäetakse. Paljudel polegi saumiksrit, aga tegelikult on nii, et kui sa võtad selle šokolaadikreemi, sa käsitsi kokku, ta on selline nagu vesine ja selline nagu vedel. Paned külmkappi, ta taheneb ära, loomulikult ta taheneb ära, jälle puhas füüsika ta taheneb ära. Aga kui sa lased ta saumiksriga kokku, siis sul tegelikult tekib emulsioon. Sul rasva ja veemolekulid tegelikult ühinevad oma vahel, sina käsitsi neid kokku ei saa. Aga saumikser ühendab nad ja siis sul tegelikult ei teki selline tahke asi, vaid sul ka külmkapis tuleb välja pärast kreem. Ja kui sa nagu makrooni vahele paned kreemi, siis see tulemus on väga, väga erineb. Kui hea soovitus, aga kui kaua sa seda külmkapis hoiad? Umbes. Makrooni või? Ei, seda täidist, 2-3 tundi. Jah, see sõltub šokolaadist on ju, et valge šokolaad stabiliseerub aeglaselt, mina soovitan täidist teha eelmisel päeval valmis, siis on nagu kindla peale, siis ei pea käima seal katsumas ja ootamas, planeeri oma aeg, sa võid isegi teha nii, et sa teed need kestad, eelmisel päeval teed täidise ja siis järgmisel päeval täidad neid näiteks. Siis ei pea neid hakkama ka seal värskelt kakkuma selle plaadi küljest lahti, nad võivad ka nii seista põhimõtteliselt. Okei, tead, mul on tunne, et nüüd see, ma ei tea, pool tundi või palju me rääkinud oleme, mina lähen koju ja mina hakkan makroone kohe tegema. Ma jään ootama. Sa tule Pärnu, sa niikuinii käid seal vahest, et siis tüppa läbi. Nii et homme siis kohtume. Väga hea, aga enne kui ma nüüd hakkan neid tegema, siis teeme toidutesti, see on üks minu lemmik osadest. Ja mis sa arvad, mida meie täna testime?
No. Aga tead, tegelikult on nende makroonidega veel see lugu, et kui ma neid tegema hakkasin, meil oli nii suur vaimustus. Ma tegin õhtul selle laari, 30 makrooni, abikaasaga 8 võisime rahulikult ära süüa selle laari. Siuke hapukas täidis, nii mõnus on ju ise tehtud. Ja, noored ka veel on ju, teed sporti ja üldse aru ei saa, et sa paned makroone niimoodi kilode viisi. Aga mingi hetk käis siuke krõks ära ja no ma ei söö makroone. Väga hea, siis läheme makrooni testi juurde. Makroone ja isegi mu lapsed õieti ei söö makroone. No väga hea. Aga ma testin neid kogu aeg, sest et mul meeldib teha uusi retsepte. Ja siis, kui ma uusi retsepte jälle välja töötlen ja mõtlen, siis ma loomulikult alati maitsen, nii et ma olen maitsmisega väga käpp. Ai, väga hea. Oota, aga mul tuli üks küsimus veel juurde. Mis nende hind on? Kui poodides on tavaliselt makrooni hind, ütleme, ma ei tea, 2, 3, 4 eurot, kahte enam võib-olla ei leia. Aga mis see oma tehtud, see hind umbes tuleb? Oled sa arvutanud seda või ei ole? Pärast toiduainete šokolaadi hinnatõusu ma ei taha seda arvutada, siis ma ei taha. Aga ma isegi nagu siis, kui ma seda nagu ei arvutanud, ma ütlen, et inimesed maksavad selle eest, et nad neid teha ei oska. Et makroon ei ole nii kallis, nagu tavaliselt öeldakse, et oi, mandlijahu on nii kallis, no tegelikult ei ole. Et seda ei lähe nii palju üldse. Ja seal on nii palju suhkrut. Seal on tuhksuhkur ja suhkur ju, et tegelikult inimesed maksavad kinni seda, et nad ei oska teha. See on tegelikult väga-väga hea toode, mida müüa kondiitrina, kohvikutena, sest sa saad väga hea juurdlehinduse teha, inimesed on nõus selle eest maksma, sest et nad ei oska seda teha. Nii et ta ei ole kallis ise tehes. Okei, selge. Aga hakkame sööma. Yes. Nii, tehtud.